Okupatsirani nkhani izi ndine Chance Mlozapanda, poyamba mitu yake. Kafukufuku wa Afrobarometer wasonyeza kuti Amalawi ambiri akukhulupirira kuti oweruza milandu m'mabwalo a dziko lino February chaka chamawa. Tsopano nkhani izi mwatsiranitsirane. Zotsatira za kafukufuku wa Afrobarometer zomwe atulutsa lachinayi mu mzinda wa Lilongwe zikusonyeza kuti Amalawi ambiri akukhulupirira kuti oweruza milandu m'mabwalo a dziko lino sachita ziganizo zoyima pa zokha kamapereka zigamulo zawo. Koma bungwe la magistrate majaji latsutsa zotsatira za kafukufukuyo. Tindi zambiri mu ripoti la Alex Banda. Popereka zotsatira za round number 10 ya Afrobarometer ku Lilongwe, mkulu wa Afrobarometer Joseph Chunga anati 40% ya Amalawi ikukhulupirira kuti majaji komanso magistrate sagwiritsa ntchito lamulo koma kuwuzidwa chochita. Zotsatira zikuonesa kuti Amalawi ambiri akuona kuti akakhala kuti ndi munthu wokuti ali ndi mphamvu kazandale kandi wochita bwino muziko muno, choyamba ambiri amatha kupalamula milandu koma sapanisidwa chilango mene malamulo ayene akukhalira. Apita Kandulu omwe ndi mlembi wa Magistrates and Judges Association of Malawi Majam akuti izi sizoona. Mene chocho sindinganene kuti chikhoza kukhala choona kwenikweni, komabe popeza munthu aliyense amakhala ndi ufulu okhala ndi malingaliro pa zimene yakuganiza. Ndikuganizira kuti mabwalo a milandu akamaweruza nkhani yawo amayang'ana zimene zabweresedwa ndodandaulidwa. Komabe kumbali inayi 63% ya Amalawi ikukhulupiriratu mabwalo kuposera nthambi zina za boma monga nyumba ya malamulo komanso ofesi ya mtsogoleri ndi nduna zake. Kafukufukuyu amaunikanso tu ntchito za ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri yomwe yaonetsa kuti 67% ya Amalawi sikugwirizana ndi ganizo loti mtsogoleri wa dziko ndiye adzisankha komanso kuchotsa wachiwiri wake. Ndipo tu Amalawi ochuluka pa 77% ali ndi malingaliro kuti mwina ofesi angoyithetsa. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Komiti ya nyumba ya malamulo yona zaulimi yabweza akuluakulu akunduna wa zaulimi komanso aku smallholder farmers kuzokambirana zomwe amayenera kukhala nazo atikamba kachibwana. Papa mpando wa komiti ya Samia Suleiman wati sanakhulire ndi anthu omwe anadzayimira undunawo ku msonkhanowu ponena kuti anali ochepa m'maudindo. Msonkhanowu usintha kuti ukhalepo lachisanu. Ife timayembekezera kuti anduna kuti iwonso nda MP takhala nawo muno anakhalaponso chair wa komiti wakuziwa kufunikira kwa komiti. Anduna akanatha kubwera okha ndi APS kuti apazire mwakuti tifuna ngati komiti mutithandizire pakuti. Koma zimene taona lero sindizo. Timu yawo inabwera ndi osogolera kukhala lawyer. Mu timu mwabwera anthu 4 winayo akuti amapanga za makompyuta. Ndeti kudabwa kuti chuchitika ndi chani zikhala ngati kuti ulemu wathu ngati komiti sitinapasidwe, komanso tikuona ngati kuti mina pachitika madaladala kuti tangopita inu ndi awo mukangomva kuti akuti chani. Nkhani ili pano si nkhani ya masewera, nkhani ili pano ndi ya fertilizer amene Amalawi alimi athu ang'onoang'ono ananena kale kuyamba kulandira. Pano tili mu November, mukapita ku South mukapeza kuti anthu amba kale kudzala. Tili pachiopsezo kuti ngati siziyenda bwino za AIP ndiye kuti dziko lonse likhala ndi njala. Tinayembekezera kuti anduna ndi gulu lawo aonetsa chidwi kuti tithandizane limodzi tichite solve problem. Tikadali pa nkhani yokhuza nyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo yati ikhazikitsa sabata yodziwitsa anthu ntchito zake kuyambira pa 18 mpaka pa 22 mwezi uno. Potsimikiza izi, mneneri wa nyumba ya malamulo Ian Mwenye wati msabatayi akonza zinthu zosiyanasiyana zomwe anthu akuyenera kudziwa zokhuza nyumbayi ngati njira imodzi yotengera nyumba ya malamulo kwa anthu. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Mkalata yomwe wasainira ndi spikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotanhara, zina mwa zochitika msabatayi ndi monga kuonetsa zina mwa zinthu zomwe nyumbayi imachita, kuyenda pa msewu komanso zokambirana za aphungu zomwe zizachitikire m'boma la Dedza osati mnyumbayi monga mmene zimakhalira nthawi zonse. Mneneri wa nyumba ya malamulo a Ian Mwenye
wati mwambowu udzayamba pa 18 mpaka pa 22 Novemba pamutu woti dziwani za nyumba ya malamulo. 18 spika ya nyumba ya malamulo akuyembekeza kuzatsogolera ulendo umenewu. Pachinayi tizakhala ndi zokambirana za phungu uku ndi kudedza. Tizamaliza zochitika za sabatayi ndi mwambo umene udzachitikire ku Malingunde School for the Blind umene tikakhale tikupereka zina ndi zina kuti zikathe kuthandizira institution imene. Ndipo poyankhapo pa chikonzerochi mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT Awile Kambwandira wati izi zithandiza anthu maka m'madera ku midzi kudziwa udindo wa nyumba ya malamuloyi komanso aphungu awo. Kawiri chimene tikuona paka nali pano anthu amwina sadziwa kuti kodi ntchito ya nyumba ya malamulo ndiyo yotani nanga kodi ntchito ya phungu wa nyumba ya malamulo ndiyo yotani, komanso mwina alibe mwayi wonena kuti atha kumapereka nkhawa zawo ku nyumba ya malamulo bwinobwino. Ndi ganizo labwino kwambiri, tikanakondanso kuti mwina zotero zichitike madera osiyanasiyana ndi cholinga chonena kuti tipititse ndithu patsogolo ntchito ya nyumba ya malamulo muno m'Malawi. Mwambo otsegulira ntchitoyi omwe akuti uzichitika chaka chilichonse uchitika ndi thandizo la ndalama kuchokera ku mabungwe a UNDP, Save the Children, Center for Civil Society Strengthening, Parliamentary Support Program ndi African Institute for Development Policy. Amalawi osachepera 28,000 akuyembekezeka kupindula mu ndondomeko yowunika maso yomwe akutsogolera ndi bungwe la Malawi Council of Churches ndi thandizo la Vision Spring pofika mu chaka cha 2026. Mlembi wamkulu wa bungweli Mbusa Alemekezeke Phiri wati pambali pa kuwunikira maso bungweli ligawanso magalasi amaso owerengera 14,400 kwa anthu akumudzi. Ifeyo tinaona anzathu ku Zambia, anzathu a Council of Churches ya ku Zambia andi ubale otere ndi bungwe limene la Vision Spring andi anthu akumudzi, anthu osauka akuthandizika kumapeza magalasi owerengera amenewa. Magalasi odula kwambiri koma pa mtengo otchipa akuthandizika chifukwa anthu ambiri ku Malawi kuno akuvutika kwambiri ku midzi kuti akhale ndi magalasi. Magalasi timaona ngati ndi anthu olemera, ndi anthu ophunzira, ifanso ndi odula. Ndiye njira imeneyi, initiative imeneyi ithandizira kuti kuno ku Malawi anthu akumudzi apezeka akhala ndi magalasi amene fa anthu ambiri amavutika kuwerenga, amavutika kupenya, amavutika ndithu kugwira ntchito zawo za tsiku ndi tsiku chifukwa cha vuto la maso munthu ukamakula msinkhu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, tindi zambiri posayidwa pa khalani pomwepo. Top 8 final. Kaledoro wa madoro ndani. Loweluka pa 9 November 2024 kulichapwa pa Bingu National Stadium kulilongwe pamwe Silver Strikers ndi FCB Nyasa Big Bullets alimbirana udolo wa Airtel Top 8. Ichi ndi chigemu ndiye kulire kugula matiketi tsiku la mpira. Tiketi yanu muguliretu. Standard ticket 5,000 kwacha, VIP ticket 20,000 kwacha, corporate box 30,000 kwacha, car pass ndi 500 kwacha. Airtel Top 8 Samadolo Easy. Football Association of Malawi, transforming the game. Mapazoka popereka zikamulo zawo. Komiti ya nyumba ya malamulo yona zaulimi yabweza akuluakulu akunduna wa zaulimi kuzokambirana. Anthu okwiya ku Mzuzu apa mnyamata wa zaka 16 pomuganizira kuti amakhuzidwa ndi umbava wakuba ndi mfuti. Ndipo mzamasewero mwambo wachisanu ndi chimodzi opereka mphoto kwa zamasewero udzachitika February chaka chamawa. Popitirira ndi nkhanizi, anthu okwiya ku Mzuzu apa mnyamata wina wa zaka 16 pomuganizira kuti amakhuzidwa ndi umbanda wakuba ndi mfuti. Mneneri wa polisi ya Mzuzu Sergeant Cecilia Mfune wati mnyamatayi Kondwani Pindani akumuganizira kuti anaba pa skulu ya primary ya Mchangautuwa pa 6 November. Toera Katswiri ali ndi zambiri. Mneneri wa polisi ya Mzuzu Sergeant Cecilia Mfune wadzudzula mchitidwe wa anthu kutengera malamulo m'manja mwawo omwe akhala kuchitidwa mu mzindawu, omwenso wapangitsa kuti mnyamata wina wa zaka 16
Kondwani Pindani afe. Apindani omwe akuganizira kuti anakhudzidwa ndi kuba komwe kunachitika pa sukulu ya primary ya Mchengotuwa anamenyedwa ndi kuvulazidwa ndi anthu ena okwiya komba kuti iyeyu amamuganizira kuti anali nawo pa anthu akuba amene anaba ku Mchengotuwa primary nde anamenyedwa ndi anthu amenewa komano anthu ena achifundo amudera la ku Mchengotuwa komweko ndi amene anamubweretsa ku polisi komwe anakamwalira atapititsidwa ku chipatala cha Mzuzu Central Hospital. Tikhoza kutsimikiza za nkhaniyo komanso ifeyo apolisi chizungu tinoti mob justice kapena kuti kutengera malamulo m'manja mwathu ndi mlandu chifukwa kutengera malamulo m'manja mwathu munthu tikamuganiza kuti ndi wakuba zimasokoneza kufufuza kwathu kwa mlandu nde tikuwalonjeza mtundu wa Malawi angakhale anthu okhala kuno ku Mzuzu kunena kuti wina aliyense amene anali nawo pa mlandu omupha munthu ameneyu amangidwa. Kutsatira imfayi anthu enanso okwiya anagenda nyumba ya yemwe akumuganizira kuti anakhudzidwa ndi mchitidwe ovulaza ndi kupha Apindani. Koma Mfune ati apolisi pakadali pano sanamange aliyense koma iwo akufufuzabe ndipo akhala akumanga aliyense yemwe akukhudzidwa ndi imfa ya Apindani komanso kuwonongedwa kwa katunduyi. Izi zikudza pomwe lachiwiri madzulo mzibambo wina yemwe amachita malonda olandira ndi kutumiza ndalama anaomberedwa ndi kuvulazidwa ku Mzuzu. Malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu ndine Toyera Katswiri. Bungwe la Makra lati lili ndi chikhulupiriro kuti gawo loyamba la ntchito yomanga zipinda 75 zopezera uthenga kudzera m'njira zamakono za kompyuta msukulu zina za sekondari za boma lomwe limayenera kutha mu Oktoba itha mwezi wa Disemba. Mmodzi mwa akuluakulu a Ronald Tembo ati ntchito zambiri zadutsa 80% ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti zonse zikhala zitatha pofika Disemba. Kasimaubi ali ndi zonse. There was issues of PPE equipment. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Makra a Ronald Tembo wati ngakhale panali kuchedwa kupititsa katundu omangira monga simenti ku malo ena, bungweli ndi lokhutira ndi mmene ntchito ya mgawo loyamba yomanga zipinda mokhala makina othandizira anthu kulumikizana mwa makono 75 mdziko lonse lino ikuyendera. Ndi mavuto a supply ya simenti koma generally ife tiokhutira kuti zinthu zikuyenda ndipo timaliza project pofika kumapeto kwa chaka. Wachiwiri kwa wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za maphunziro a Ephraim Naeja omwe komiti yawo pamodzi ndi komiti yona zofalitsa nkhani ku nyumbayi anakayendera ntchito yomanga zipindazi pa sukulu ya sekondari ya Nderande Hill ku Blantyre ati akuyembekezera kuti zinthu zomwe akumangazi zikwaniritsa mulingo woyenera. A Ishmael Grant nawo ndi wachiwiri kwa wapa mpando wa komiti yona zofalitsa nkhani ku nyumba ya malamulo. Apa azatha kupeza chilichonse mwaulere makompyuta mkati mwa azayikidwa makompyuta about 60 ndikuti mwana azakhanda access yolowa mmene mucha ndikuma kapanga kusakasaka ziso zimene akuzifuna popanda kupanga spend kuchokera chilichonse mthumba mwake. So ndikuti tikuthandizira mwana wochokera banja labwino, mwana ovutika tayika pa level imodzi kunkhani maphunziro tali yesapeze maphunziro mosavuta. Pa sukulu ya sekondari ya Nderande Hill a Watson Phiri anati ntchito yomangayi ikatha zithandiza ophunzira kuti aziyeserera kwambiri zomwe amaphunzira pa phunziro la kompyuta. Project imeneyi isintha zinthu zochuluka monga mukudziwa kuti masiku ano china chilichonse chokhudzana ndi maphunziro chimafunika kuti mwana adziwe luso la kompyuta. Ntchito yomanga malowa ikuchitika pansi pa ntchito ya Connect School yomwe bungwe la Makra likugwira. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Ras Chikomeni Chirwa yemwe bungwe la chisankho silidamulole kupikisana nawo pa chisankho cha president cha chaka cha 2019 wati chisankho chikubwerachi apikisana nawo ngati oyima payekha. Iye watiuza kuti anakhala chete kwa nthawi yonseyi chifukwa amaonekera zomwe adalephera kukwaniritsa mu 2019 komanso momwe atsogoleri a mgwirizano wathu onse akuyendetsera zinthu mdziko muno. Nonkubwe ali ndi ripoti. Atachita zipa ndale kwa zaka zisanu yemwe adafuna kuyima nawo pa chisankho cha president chaka cha 2019 Ras Chikomeni Chirwa watulukiranso. Ras Chikomeni Chirwa watakonzekera zopikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko chaka cha mawa ndipo ayima payekha. Kwa ineyo panopa ndikukonzekera ndipo ayembekezere kuti Ras Chikomeni ulendo uno akubwera ndipo ine more serious note akubwera ndipo akhala pa ballot. Achirwa auza Zodiak
kuti akumba komiti yomwe akuitcha kuti ja government yomwe akukhulupirira kuti iwathandiza kuti apeze mavoti ambiri mzigawo zonse. Ine ndikukonzeka kuti ndiyime ndipo ndikubwera ndi timu yanga imene ndikuitchula kuti ja government chifukwa ndikuyima ngati independent, ndilibe ma structures ngati achipani, komano ndapanga zinthu ngati zachipani zomwezo, koma ali anthu ongomvesesana nawo. Ras Chikomeni wati walimba mtima kudzayima payekha pa chisankhochi, koma ngati ena atafuna kuchita naye mgwirizano ndi wokonzeka kutero, bola ngati angamvane ndondomeko za mgwirizano. Ine amene ndabwera nawo ni ma solutions ma problems a Malawi. Ndawunika zinthu zambiri mu 4 years iyi zimene zingathandizire utsogoleri wanga kuti uzakhale kopambana pakutha pa 5 years imene ndingapasidwe. Rastafari. Akatswiri ndale atakuona mpikisano waukulu pakati pa ndale omwe apikisane pa udindo wa mtsogoleri wa dziko chaka cha mawa. M'malo mwa Zodiak ndine Nkubwi Mzuzu. Msamasewero bungwe loyang'anira masewero mdziko lino la Malawi National Council of Sports lati mwambo opereka mphoto wa chisanu ndi chimodzi udzachitika pa 28 February mchaka cha 2025 kunkopola mboma la Mangochi. Wapampando wa komiti yomwe ikuyendetsa mwambowu alembani matola akuzatora Nkhani mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mphunzitsi wakale wa Flames Patrick Mabedi wafunsa maloya kuti amuyimirire pa mlandu omwe akufuna kutengera bungwe la FAM ku koti kamba kumuchotsa ntchito mosatsata malamulo. Mmodzi mwa maloya awo a David Kanyenda watsimikiza za nkhaniyi ndipo ati nkhaniyi ndiyokhuza malipiro komanso zinthu zina zomwe akuyenera kulandira. Contract yawo inayita ndi chaka chimodzi imatha chaka cha mawa November ndi kunayi kutasala miyezi 12 muli zambiri kuli masalari omwe amayenera kumalandira, ma allowance ena ndi ena, pali ma benefit ena ndi ena, ndalama zochuluka nkhani mamiliyoni ma 100 mamiliyoni. Akudandaula kuti kachosedwe kawo ka ntchito sikanasatire ndondomeko yoyang'ana nkhani kapena malamulo oyang'ana nkhani za anthu apa ntchito zomwe zili mu kabuku kaja kakakulu constitution komanso malamulo ena Employment Act, Labor Relations Act amene akufotokozera kuti kodi munthu akamachosedwa pa ntchito ndondomeko yake ikhale yotani. Sikuti umangozuka kunena kuti lero basi tikufunani kana ti performance kaya bwanji zipitani. Pali ndondomeko yake yomwe imayenera kutsatidwa. Ndi ndondomeko zonsezi zatsatidwe zomwe malamulo oyendesera dziko lino anakhazikisa. Kale mu contract imu akunena kuti contract ipoyenda iziyenda potsatira malamulo a dziko lino la Malawi. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tiwanenso mitu yake.